Ekkán jiníc kéyal goríba, tuáñr zibonor mazé tuáñlla ze jinícgán sóiyi, yían ar uggúa manúicolla sóiyi noó. Tuáñr ekzonor sóiyire oinno 10 zonolla yó sóiyi buli tuñí mani nodóro. Zaga yíanor mazé tuñí bicí gollot buli tuñí tuáñre tuñí kéyal gorí faribá. Kiyólla hoódde óile tuñí héndilla lidarcipot asó de tálla, tuñí héndilla uggúa baf boni táikko de tálla, tuñí héndilla uggúa maa boni táikko de tálla, noóile uggúa dhoóñr bái, noóile uggúa dhoóñr bóin boni táikko de tálla, uggúa mosjidor imam, uggúa blokor lidar, ekkán dhoóñr hamor ekkán zimmadar, ekkán dhoóñr uggúa thimor uggúa zimmadar, noóile tuñí honó na honó zagattú uggúa tuñí uggúa koumolla kimba honó uggúa somazolla tuñí zodi lidar óiyo de óile, tuáñr ekkán sóiyi ziyán asé, yíanolla tuñí 10 zonolla buli tuñí honódin fáisala loi nofaribá. Ei jiníc yíanoré loibar cómot de tuáñttún tuáñr zará niso asé, iben tuáñr íba gura fua ók, tuáñr be gura fua ók, íbattúno tuáñttú fusár gorá foribó de, tolla yían háñçibo né, tui yían gorí faribí né, mui toré yían gorí dibolla somor, mui tolla yían aníbolla somor, tottú yíanor mazé za foribó yá, tui yíanor mazé zai faribí né. E hoi ekkán jiníc fuaindóttu foijjonto tuáñttú izazot lowa foribó. Zodiyó ba tuñí zodi zaga yíanor mazé izazot no loó hoódde óile, tuñí e fua híbar hókkoré mari félaiye de jiníc yíanoré buzá zaibo. Bálai hoóde jiníc yían, gom hoóde jiníc yían, nizolla nize uggúa gura fuaye foijjonto buzí fare de óile, zaga yíanor mazé tuñí tuáñr bálaire uggúa gura fuar gar mazé tulí nodibá. Héndilla ódde óile tuñí yíanor mazé sinta goró, tuñí aziya tuáñr ekkán zimma asé buli hoiyóre, tuáñttún yían gom óibo falla buli hoiyóre tuñí ze sinta gán goríyoré, ar uggúa manúicoré zobordosti goríyoré tuñí tuáñr dolot ana, zobordosti goríyoré tuñí tuáñr górot ana, zobordosti goríyoré tuáñr gunar mazé gola, ei jiníc yíane tuñí honódin tuáñre tuñí maf gorí nofaribá. Ettór ekkán tuñí onniyai gorí félaiye de tálla, ettór ekkán zulum tuñí gorí félaiye de tálla. Kiyólla tuáñre Allah pak subhanahu wa taala ne honóttor mazé no hoóde tuñí uggúa manúicor azzur uldha zaiyóre tuñí honó kissú no goríbolla, uggúa manúicor monor uldha zaiyóre honó kissú no goríbolla. Tuáñre honóttor mazé Allah pak subhanahu wa taala ne tuáñre honóttor mazé izazot no dede tuñí ar uggúa manúicor hókkoré zaiyóre tuñí fáisala diba, kimba hókkoré zaiyóre bañdá diba, híbar hókkottú zaiyóre híbaré tuñí marum goríba, zaga yían goríbolla, endilla ham goríbolla tuáñre honódin izazot no dede tálla. Tuáñttú zaga yíanor mazé tuñí zodi endilla honó zagar mazé honó uggúa manúicoré zodi tuñí pressure gorór, honó uggúa manúicoré zobordosti gorór, zaga yíanor mazé tuñí sinta goríba de, iben tuñí tuáñr fuaré gorór de foijjonto tuáñttú yíanor mazé kéyal gorá foribó de tuñí gorór de yían bicí hosuri gorór, tuáñre yíanor mazé Allaye honódin maf no goríbo. Héndilla ódde óile tuñí uggúa zodi koumor zimmadar óiyo de óile, tuñí uggúa dolor zimmadar óiyo de óile, tuñí uggúa gurúfor zimmadar óiyo de óile, hé zaga yíanottú zaiyóre tuñí ar uggúa manúicoré zodi tuñí zur gorór en hoódde óile, tuáñre Allah pak subhanahu wa taala ne honóttor mazé tuáñre maf gorí no dibo. Ar tuáñr 20 bosór, 25 bosór, 30 bosór umor yían tuñí haçaiyóre tuáñr lafgán ki? Ze zagar mazé tuáñr loiyóre Allah honóttor mazé razi no óibo, hé zibon yían gorí tuáñr zibonor mazé tuñí ki cánti gán faiba de? Hoito ba 2 din kúci, yíanor duara tuñí honódin ar uggúa manúicoré tuñí zulum gorá hoóde yían no goríba. Tuáñre añí buzáibolla saí de uán, tuáñr ekzonor sóiyi ziyán asé yían honódin 10 manúicolla sóiyi óit no fare. Tuáñttú zodi 10 manúicolla sóiyi bana foredde óile, tuáñttú 10 manúicor hañsé 10 bar 10 bar za foribó. Tóile uggúa manúicor hañsé 10 bar 10 bar zor hoódde óile, hé 10 manúicor hañsé tuáñttún 100 bar hañsá hañsí tuáñttún hámica za foribó. Den hítara zodi hoódde óile, yíanor mazé sóiyi de falla. Tuñí yíanor mazé sinta goríba de, ó yían añálla yó sóiyi, taralla yó sóiyi. Den tuñí zaga yíanor mazé manúic íbaré aníbolla saibá. Huzur pak sallallahu alaihi wasallame duniyair mazé honódin ar uggúa manúicoré zur goríyoré kimba Islamot no ane, kimba honó gom hazor mazé no ara. Huzur pak sallallahu alaihi wasallame bolke yíanoré goijjé de, nize goríyoré, e nize goijjé de yíanor faidaré oinno zone ehsas gorí fariyóre, e faida yíanor duara manúic íba góille de, Islamor mazé aiccé de, endilla gom hazor mazé dahil óiye de, endilla nomuna ókkolore dahá giyé de. Endilla honóttor mazé no goré tui zur goríyoré Islamot aizagói, zur goríyoré tui gom ham yían gor, endilla honóttor mazé no goré. Hétolla mui tuáñre hoómodde, tuñí zodi endilla honó ekkán zodi zagaré zodi tuñí dóri táikko de óile, zaga yían bana tuáñr no, zaga yían 10 zonor zaga de tálla, 10 zonor motamot, 10 zonor mocuwara tuáñlla beca beci zoruri. Tuáñr sóiyi tuáñlla sóiyi no, tuáñr sóiyi 10 zonolla sóiyi no, óito ba tuáñlla sóiyi. Tuáñr ekkán sóiyi, yíano añára biccác gorí, yíanor duara yó dhoilla bodhoilla dhoóñr dhoóñr neta ókkole duniyair bodoille de asé. Tuáñr yían zodi endilla mohót sinta ódde óile, zaga yíanor mazé yó tuáñttún hóde de tuáñttún beci mehénnot gorá foribó, 10 zone tuáñr hotá yíanoré manibolla. Zodi tuñí e zaga yíanoré zodi tuáñr gán tuñí zodi bola zuri manaibolla soór hoódde óile, tuáñttún hámika hámika guná óibo. Acá goijjum de añára tuáñre ki buzáibolla sailam de, e video wa añára asanor torikar sáte Asan TV ttú buzáibolla saiyí. Assalamu alaikum warahmatullah.